Assalamu alaikum. Acá gorí onora alhamdulillah beggún bála asón. Añára ehón ekdom eriya. Yián óilde Borma. Ar añára kuli eriya doriyar fosín dhákottú Bangladecór mazé. Te añára ere aiccí de goto hailla ziyán but ekkán dhufi giyé hoiyóre añára hóbor faiyí. Tóile binna sóore mani hóbor faitté manúic lac fa giyé Teknafor bordaror hañsor mazé. Te añára kessú fuain sabolla hoiyóre aiccí diya, tuaibolla, lac tac faile dafon goraiyum, janaza foijjum. Te yián hoiyóre aiccí diya. Te ehón añára already ehónor bútore giya faiyí. Hátto lac fai felaiyí ere. Toi uggúa hámilolla besiri. Feror bútore bacca asé endilla uggúa ma. Ar tinnúa gura gura fuain bacca. 5 bosóijja, 3 bosóijja, 4 bosóijja endilla eriya. Te añára ehón hóbor faiyí de ere ekdom doriyar ere ehón báraiyá. Te giya nái, zuar tuar nái, añára hañçi hañçi aigí goi. Te ehón ere areggúa faiyí hoddúr funa zar añára ekka zabolla. Zabolla humum mikká hañçi diya. Te ibá óilde Alom Cáh. Besara bicí duk gorér, ekdom ekkore hóran ói giyé. Ei añára entú e zaga yiánottú age urottú hañçi aiccí de, yiánor ukuli yó bout bicí hañça foré añárattún. Bout bicí hañçi óre aiccí de. Ekkore ete yián faraiyére, doriya ziyán dehá zar. Yián faraiyére añára Borma ekule eriya. Yián añára Bangladecór e hañsat doriyar ukuldi ziyán asé yián óilde Borma. Ere aró bout fuain asé, ek ek zagar mazé ekzon ekzon. Tuwa duwa ere sair fañs zon, fañs zon mili mili ere. Ibá gura uggúa bari zaiya, kergó gular. Te ere zuar ailé mottor iín faní bade kessú no táki diri zaga iínor mazé. Onora soón. Fottí din to fúni mani endilla endilla manúic fa za hoi. Yar age añára bout bar aiccí zaga iánor mazé. Iánor no, ó Cáfoddiya hoóde iánot giyé de. Direct mora. Sóge endilla báci aiccí de endilla lot no fai, aá loiyóre giya loiyóre. Aite aite deri ói zagói séppa. Te aijja fúnibar fúañti fúañti aigí goi añára nizor sóge dekkí. Onora beggúne hoito Facebook or mazé dekór. Añárar Yunus bái post diya, tarfor journalist Minar bái besara bicí hosto gorér añára beggúnolla bóliyóre. Ibár zoriya añára hóbor gán faidde no óile hona hoide manúic faddin hóbor no faitam. Te aijja aiccí aiyére dekkí beggúnoré cúndor goríyore. Saite aiyére añára dofon tofon gorí janaza foriyóre zaiyum diriya. Onora beggúne dua goríban. Ar añára mumikká háñçir, háñçir de fuainde hoódde muúntu areggúa murda asé, báci aiccé de. Zodi ódde óile onoráre deháiyum incállah, onora fúañti tákon. Toi háñçi añára. Dahái. Alom Cáh kuare besara hótom. Ere añárattún cúdu niyác or niyác zadde. Mumikká háñi ar hó mari faribe. Ó Allah. Abdullah age age giyé de añárar, Abdullah asé. Bout dure giyé. Toi bout manúic ela ere nize baza saine horedde asé ba. Bout to zon to azu lagedde asé endilla endilla. Mani murda fa buli hon, añárattú ekkán zai, zaire saito mon hor, saine horir. Hom az hom onoráre to fúañti aini no farim. Gó live ot tuli ori dahá bolla saidde, onora live share gorí den beggúne. Ere fúdde mani, uggúa hamaille ek kañçottu beci góloi goi. Aste aste aái zagói bazi. Bútore abar Abdullah giyé de. Muúntu háñçi. Añárattún ya bára de, ere saite ehón giya lage. Mani kiní sokkán doriya endilla lage. Mazé abaró to fúañti dahá zaba. Te kinis ekkán doriya yián tó aite ekkán no dhufiyar manúic mori zagói, edún eilla lage. Kintu zaga beci dóñr. Ere zodi ekkán zuar asé óile, añára ere háñçir din hono háñçi no faittám. Fatóijja beci dóñr. Abdu! Abdu! Ói na, faida! Accá, tui ke tak tóile? Faida no bóle. Ere gura gura fuain hodún ar hodún asé de. Fuain ine faiye hoire uzur dil foila añára kiya gelam bodiya. No bóle. Te yián Bormar iya kuliya. Zoom gorí to tanai no zar. Direct live ot aisi sekke. Te. Ar zara no faribi? Accá, no asé, no, e fabole hor. E, futu, ki hóbor? Faida ne? Maincór dike lagiyé de na, dure no? Ere faiye hoódde ba, dori, faní dahá zadde, fanír ukule maincé ekkana gorí antas gorí hoódde. Mani faiye yián hoiyóre. Sók cóndor sai no farir. Ekule añára to za foron hoile faní farí ore za foribo. No sára to zani faijjum. Dhufi zaibo goi. Añí to sóke añára bout kéyal gorí fari, onora to live ot bosí bosí. Tarfore zagagan sai fari, sai fari. Oke, onora dua goijjon, añára beggúnolla. Zonom zat onora furi añára aijjum, incállah. Aró satanik mogori for, mogori for to aiyé fán añára intezar goijjum, aró kessú fai na naki no fai sabolla. Te zodi faidde óile incállah onora beggúne hóbor faiban, deháiyum onorare. Te dua goríban diri. Assalamu alaikum.